Ахуыргӕнӕгӕн сӕйраджыдӕр йӕ хӕс у, цӕмӕйдӕриддӕр схъомыл кӕна сомбоны хорз гоймаг. Уый ууыл баст нӕу, ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ иу кӕнӕ иннӕ предмет тыхджын хорз чи ахуыр кӕны, хӕумӕй хъуамӕ дзурӕм афтӕ, фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр у, сывӕллонӕй рацӕуа тынг хорз гоймаг, цӕмӕй йӕ уды миниуджытӕ уой рӕсугъд ӕмӕ сӕйраджыдӕр уа стыр дамгъӕйӕ, куыд фӕзӕгъӕм, афтӕ адӕймаг. Ахуыргӕнӕг у куыд дӕ мад. Уый тыххӕй мад ахуыр кӕны ӕрмӕстдӕр предмет нӕ, фӕлӕ сӕрды дӕр куыд хъуамӕ слӕууой, афтӕ ӕз афтӕ ӕмбарын. Лева Борисовна мах бахъуыды кодтам хорз зӕрдӕ адӕймагӕй. Йӕ отношени нӕ хорз уыди фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ нӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ фӕкодта, нӕ къласгӕс уыди. Мӕнӕм кӕд кӕд иуӕй мӕсты дӕр скодта, уӕддӕр-иу нӕм йӕ отношени дӕр нӕ фӕивта, алыхатт дӕр нӕм хорз сӕстӕй касти. Махмӕ сывӕллӕттӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд вӕййынц хӕрзчысылтӕ. Уыдон сты ӕнӕхин. Сывӕллӕтты раз ӕрлӕууын ӕмӕ уыдон ӕнӕхин цӕстытӕм кӕсын у адӕймагӕн хӕссы ахуыргӕнӕгӕн стыр уды ӕхцондзинад. Уымӕн ӕмӕ дӕм хиуыл цӕсты кӕсынц ӕнӕхинӕй, уыдон дӕуыл ӕууӕндынц. Ӕмӕ дӕуӕн бынтондӕр бар нӕй, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ иу уысм дӕр кӕнӕ фӕсайай, кӕнӕ ӕрлӕмӕгъ кӕнай дӕхи, ма сын дӕ зонындзинӕдтӕ ма радтай, ма сын сӕ бауарза дӕ цӕст, уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ нӕуи дӕр ахуыргӕнӕг хуыйны, ӕмӕ йӕ хонынц афтӕ хъомылгӕнӕг мад. Сывӕллон тынг лӕмбынӕгӕй фӕхъусы, фӕкӕсы, хистӕр ын цы дзуры, хистӕр ын цы амоны, уымӕ, уӕлдайдӕр ахуыргӕнӕгмӕ. Махӕн, мӕнӕн Ляна Борисовна уыцы адӕймаг уыди, кӕцы мын бирӕ бацамыдта царды. Йӕ предметмӕ йын тынг хъарм ахаст, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый йӕ сывӕллӕтты, йӕ скъоладзауты дӕр афтӕ уарзын кӕны мадӕлон ӕвзаг, йӕхуыдтӕг куыд уарзы. Хъуыды кӕнын, фыццаг хатт нӕм куы рбацыди фӕндзӕм къласы, уыдис тынг мӕстыхуызӕй ӕрбацыдис. Мӕнӕн хыл кӕнын райдыдта. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, зӕн, тӕккӕ та нӕ лӕппутӕ райдаудзысты дзурын, цӕй ӕвзӕр у, ен, йемӕ Фӕлӕ нӕ куыддӕр ацыдис, афтӕ нӕ лӕппутӕ дзырдтой, цӕй дзӕбӕх у, ай нын куыд уаид нӕ ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг ма къласгӕс кӕм вӕййы, уыцы сывӕллӕттӕ та цӕмӕдӕр гӕсгӕ бынтон хъарм вӕййынц зӕрдӕйӕн. Дӕхи хъӕбулты фӕстӕ дын уыдон сты хи хъӕбултау. Нӕ зонын, гьеныр ӕз дзурын мӕхи ӕнкъарӕнтӕ мӕ дзурын мӕхи хъуыдытӕ, ссӕм мӕхӕдӕг цы ахастарын, уый. Мӕнӕн алкӕцы ахуыргӕнинагмӕ дӕр ис йӕхи уарзондзинад, ис ын йӕхи уарзт. Куыд адӕймаг, афтӕ дӕр у хорз адӕймаг. Исты вопростӕ нӕм куыд йӕ иу ӕмбасыдыстӕм, бамбарын-иу нын ӕй кодта, кӕмдӕр-иу нӕ бараст кодта, кӕм хуыздӕр уыд, иу дон-иу нын бацамыдта, ӕмӕ афтӕ бакодтам. Ерын мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ алы мадзалы хайад кӕй истам, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоныл ӕрзылдыстӕм. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг скъолайӕн йӕ кӕрты фӕндарастау зӕгъы мӕнӕн хӕрзбон. Фӕззыгон сыфтӕр ратахти мӕ сӕрты, раст цыма уый агуырдта ӕзнон. Мӕ мидбылхудт сусӕг уарзтӕмбӕхсӕн, лӕууы мӕ фарсмӕ иннӕты хуызӕн. Кӕд йӕ зоны ӕппӕт лӕппуты ӕхсӕн, кӕй дӕ зынаргъдӕр, адджындӕр мӕнӕн. Мӕ райсом бон мӕ фӕндӕгтӕ нӕ зонын, мӕ цардуӕн кӕм сӕмбӕлдзынӕн, кӕм. Цы дын зӕгъон, мӕ фӕстӕ дӕ нӕ хонын, мӕ бӕллицтӕ цӕмӕй уым иумӕ уӕм. Фӕцудгӕдзаст ӕппынӕдзух цӕмӕ мӕ зӕрдӕ риуы батоны бынтон. Эх, уӕдӕ ӕнӕмӕт цард цы фӕдӕ, уарзондзинад никуы уыд ӕнцон. Цӕй хӕрзбон уыд ме мкъласаг ӕмбӕлттӕ, алчи царды агурдзӕн йӕхи. Ис мын разӕй ӕнӕзонгӕ фӕндӕгтӕ, ӕмӕ сӕм цӕттӕ кӕнын мӕхи. О, фӕлӕ мӕ сусӕг уарзт цы кӕнон, никӕд. Тади цӕссыгдон, афтӕмӕй дӕ фарсмӕ ӕз лӕууын. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн, ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕй нӕ кодта, фӕлӕ ма нын уый йӕ уый бӕрц рӕстӕг кӕй хицӕн кодта, уый тыххӕн. Ерын ахуыр кӕнын Санкт-Петербургы медицинский ӕмӕ нымадӕр нӕ ахаст ӕппындӕр нӕ фӕивта. Афтӕ хъармӕй кӕрӕдзимӕ фыссын байдалам уырдыгӕй дӕр. Цал хатт ӕрцӕн, уый алхаттӕм ӕнӕмӕнг бацӕн, ӕмӕ иу хатт нӕ, фӕлӕ бирӕ хӕттыты. Ӕмӕ афтӕ нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕ кӕцыдӕр ахуыргӕнинаг хуыздӕр ахуыр кӕны, кӕцыдӕр та лӕмӕгъдӕр, мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕвзарын нӕ сывӕллӕтты уарзын иуылдӕр ӕмхуызон. Ӕмӕ мын иууылдӕр сты иу ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ мӕм хатт дис дӕр фӕкӕсы, уымӕ зӕрдӕ уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уыйбӕрц уарзондзинад куыд фаг кӕны, цӕмӕй дзы алкӕцыйы дӕр уарзай. Алкӕцы сывӕллон дӕр хъуыды кӕныс, кӕцы портайыл бадти, куыд дын дзуапп кодта, цы галиудзинад сарӕзта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатт сӕм мӕсты дӕр свӕййын байдайӕм, фӕлӕ рӕстӕг куы рацӕуӕд, уыцы мӕстытӕ бынтондӕр атайынц. Мад йӕ хъӕбулы цахӕмфӕнды куы уӕддӕр ӕй уарзы, гъе, ӕз дӕр куыд ахуыргӕнӕг, цахӕмтӕ сты, ахӕмтӕй сӕ уарзын, афтӕ сӕм кӕсын. Дыгъуызты Лена Борисы чызгӕй мӕнӕн мӕ бон у ӕрмӕстдӕр зӕгъын тынг хорз мысинӕгтӕ. Скъолайы рӕстӕджы дӕр ӕмӕ ерын дӕр Лена Борисовна махӕн уыд ӕрмӕст нӕ уыд ӕрмӕст нӕ ахуыргӕнӕг. Алкӕмӕн дӕр уыд куыд йӕ дыккаг мад, афтӕ. Алкӕй дӕр буц кодта, алкӕмӕ дӕр ын уыд тынг хорз ахаст. Ахӕм хъуыддаг нӕ уыд, ахӕм хабар нӕ уыд, кӕцы ран-иу Лена Борисовна нӕ фарсмӕ не рбалӕг, нӕ йын баххуыс кодта. Лена Борисы чызг махӕн уыд куыд нӕ къласгӕс нӕ, фӕлӕ куыд нӕ хистӕр ӕмбал, куыд нӕ ныййарӕг мад, афтӕ. Алы хуызы дӕр нӕ ӕмбӕрста. Афтӕ-иу уыдис, ӕмӕ-иу цыдӕр хъуыддаг нӕ бон хӕдзары зӕгъын нӕ уыдис, фӕлӕ-иу бацыдыстӕм нӕ къласгӕсӕн-иуӕй радзырдтам, уый нӕм лӕмбынӕг байхъуыста. Ӕмӕ куыд хуыздӕр уыдзӕнис, афтӕ-иу нын загъта. Ахуыр кӕнынмӕ куы цӕуынц республикӕйы ныддӕмӕ, уӕддӕр дӕм дзурынц, уӕддӕр дӕ нырма ӕххуыс агурынц, уӕддӕр дӕ демӕ сын ис бастдзинадмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та дын дӕтты ноджы стырдӕр тыхтӕ. Уымӕн ӕмӕ хеуӕттӕ ды дӕ хӕс сыххӕст кодтай куыд ахуыргӕнӕг, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны дӕуӕй ницыуал хъӕуы, уый аттестат райста, ацыди ахуыр кӕнынмӕ, хо, фӕлӕ ма дӕ стӕй уый фӕстӕ куы хъуыды кӕна, хо, фӕлӕ ма дын уый фӕстӕ куы аргъ кӕна, гъеуӕд ды дӕ хӕс сӕххӕст кодтай. Мӕнӕн ахуыргӕнӕг дзурӕг ууыл, ӕмӕ ӕрмӕст предметы ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ уый ӕддийӕ ма дын чи зӕгъдзӕн, куыд мадау дын чи зӕгъдзӕн, раст фӕндаг дын чи бацамондзӕн, уый. Ӕмӕ ацы ахуыргӕнӕг ахӕм у. Алкӕмӕ дӕр-иу ссардта фӕндаг, алкӕмӕн дӕр-иу зонд бацамыдта. Гӕрыстӕмӕй уыд ахӕм хъуыддӕджытӕ дӕр, ӕмӕ-иу нӕ бинонтӕй нӕдӕр зыдтой, скъолайы нӕм цытӕ цӕуы. Фӕлӕ Елена Борисовна алцыдӕр зыдта. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ кӕмӕ уыдис ахуыргӕнӕг, ахӕм адӕймаг нӕй, чи ӕнӕуарзы. Фыццаджыдӕр хъуамӕ сывӕллон ахуыргӕнӕгӕн йӕхи бауарза, истӕй уый фӕстӕ ахуыр кӕндзӕнис йӕ предмет дӕр. Мӕ Хуыцауы фӕрцы мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ абон цы ахуыргӕнинӕгтӕ ацыдис мӕ къухӕй, ӕмӕ мӕн 32-ӕм аз кусын, мӕ 32 азы цъус рӕстӕг не сты, уыдон та кӕм ӕмбӕлӕм, сӕхӕдӕг мӕдтӕ, фыдтӕ сты, цалдӕргай сывӕллӕттӕ сын ис, уӕддӕр нын ис ӕмахастытӕ, уӕддӕр нын ис хъарм кӕрӕдзи ӕмахаст. Ӕмӕ сӕ гъе ныр дӕр куы фенын, сӕхӕдӕг фыдтӕ сты, мӕдтӕ сты, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕ ныййарӕгӕн йӕ сывӕллон сывӕллонӕй куыд зайы, афтӕ мӕм кӕсынц ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ, уым ахуыр кодтон Московский государственный строительный университеты. Фыццаг аз мын тынг зын уыд, фӕлӕ уӕддӕр мын бастдзинад уыдис мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Зын хъуыддӕгтӕй мын куы уыдис, уӕддӕр-иу ӕм ныффыст, мӕ мын цӕстуарзон арфӕтӕ радта. Куы ӕрцыдыстӕм ахуыры фӕстӕ хӕдзармӕ-иу фыццаджыдӕр ӕрбацыдыстӕм нӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Лена Борисовна бирӕ сарӕзта махӕн цы ахуырырдыги цы воспитание, ӕгъдау, нӕхи куыд хъӕуы дарын адӕмы цур, тия хистӕртимӕ сахуыр нӕ кодта ӕгъдау, кад, мӕ стыр бузныг дӕн, уый тыххӕй мӕ уыры сахуыр кӕнын мӕ ме гъдау, мӕ кад алы хатт дӕр скӕнын байдайон раст, мӕ журын байдайон, что. Ахуыргӕнджытӕ уым зӕхх басӕттӕ кодтой. Абадӕм иумӕ, сӕрды рцӕуынц, атымбыл вӕййынц, кӕмдӕр ӕрдзы хъӕбысмӕ дӕр ацӕуынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕдзурынц мӕм, семӕ ацӕуын, хӕдзармӕ дӕр мӕм ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ мын уыдон хӕссынц стыр ӕхцондзинад уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Уыдонӕн радӕттӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ уарзыс, тыхсыс сыл. Ӕмӕ мӕхи афтӕ фӕхатын иуӕй-иу хатт, цыма та мӕнӕ мӕ разы ногӕй мӕнӕ ацы ахуыргӕнинӕгтӕ цы кары уыдысты, цымӕ уыцы кары айрох мӕ вӕййы, адон сӕхӕдӕг стыр лӕгтӕ кӕй сты ӕмӕ сын ныр зӕнӕг кӕимӕ сын бинонтӕ кӕй ис.